He, bo mi ra. Ha. Sîna müzik çinî yo? Müzik mi çinî yo. Ti kam dew ra yê? Kerwa Çiman ra. Ey ti vaje, ma rê jû müzik vaj. Ez nêvana ya. Çira? Vengê mi weş nîyo. Meyanç. Nê, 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 nê. Mustafa abi. Mustafa abi. Murat. Abi. To va çi, to va çi, şoför qehriya? Se vano? Ha, bo mi ra. Vano nan nêwena. Wa çirê laj de Muro. Ma pinê abi. Tiya Müslüman ê? E? Na dew Müslüman a? Nêzan. Ezanı dano yani. Vallahi. Müslüman a, gawur a, nêzan. Ma belki tiya Müslüman nîyo, Kirdasî belki Müslüman nîyo ama. Ya Kirdasî pay ra mîzî çekenim. Helal. Kirdasî ma mîyan de, Kirdasî rind a maze. Ya. Ha Zaza, ha Kirdasî, çi ferq keno? Nê telîyo mîyara ma pêro pîya gêro. Mare. Senîn o? Weş o. Nasıl, beğendiniz? Öyle. Güzel, her yerde mezarlık. Tamam. Oho. Mezar falan değil ya, evdir ya. Ama Kenan ne yapıyorsun ha? Çekti ya ev. Gel Lütfü abi, gel. Hiçbir tane insan bakın buraya insan yatabilir mi? Eciberi. Senî çi yo tiya? Tiya sedirî viraştê. Evet. Ne çiçî bî zamanında? Mezarî bî. Mezelî bî. Mezelî kralan de bî. He. Öyle mi? Sadece krallar mı buraya geliyor? He. He. O zaman bunların binlerce kralı var, olur mu öyle? Yani. Onlar şey diyorlar, sanki aile mezarı. Aile, he, aile. Ama kral ailesi. Uzun bir zaman kaldıkları için, uzun bir zaman bölgede yaşayınca çok ölen olmuş. Bu geziyi sizce kim düzenlemiş? Yani fikir olarak ortaya atmış. He? Fehmi Hoca mı? Ahmet Hoca mı? Fehmi Hoca mı? Bu fikir bana ait. Fehmi Hoca da kabul etti. Öyle mi? Peki siz, foto ajansının altında bir sergi var. Duydunuz mu onu? Evet, ben gördüm. Ben gördüm. Ben gitmedim. Ben sadece, ben gittiğimde kapalıydı ama kapıdan izliyordum. O kime ait? Bilmiyorum. Belli ki. Size mi ait? Tabii ya. Gerçekten. Tabii, tabii. Tamam, gidelim yani. Kam o? Valla kes nîyo, bê. Bê zere. Şima se kenê tiya? Ma xo rê, ma xo rê xumar çekin. Oo. Sima xeyr amayın. Gelin siz de ilk dönemi yaşayın. Bakın insanlar nasıl yaşıyorlarmış. Evet. Girdik hocam. Evet, evet. Değil mi Gülhan? Bizim dedelerimiz yani böyle yapmışlar. Acaba onlar şanslı mı yoksa şanssız mıydı? Bizim dedelerimiz ölümden sonraki hayatı severmiş. Biz şimdiki kıymetini bilirmiş canlarının. Ama Sinek Çayı'nda o kadar güzel yer var, yerler var, Gelincik Dağı var. Oraya bir türlü gezmeye gitmeyi düşünmezler. Bak, buralar farklı. Bunlar çukur. Ölümden sonra güzel mezarlar yaparlar ama. Öyle mi? Hocam, torak. Diğerleri hepsi aynı hocam. Yani hepsi bu şekil. Şimdi ben bir şey sorayım. Gençler. He? Torak. Nika mileta ma çira koyê Veyvik ra, Sînag cayanê weşo nêşina, çira Şêxan Dedî nêşina, şina Veysel Kananî? Îca dînî yo. Şêx esto. Îca cinî estê? Şêx. Şêx. Şêx estê? Ya boya kedî ci ra yena şêxan ra. Sey pê şêx. Böyle bêrê ra Sînag aw, şu aw xo ro kirê. Şêrê çirê. Koyê Veyveke. Bu siyah yerler de ateş yakmışlar buranın içinde. Öyle mi? Ha. Tinerciler abi ya. Hayır, çobanlar. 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 Ondan sonra eşkıyalar. Eşkıya oluyor eşkıyalar. Ondan sonra Eşkıya. Recep olur, Recep. Eşkıya burada yatmaya cesaret yok. Tek çıkış orası. Yo, yo, bunlar kız kaçıran eşkıyalar. Böyle basit. Evet, 85 metre doğuya doğru marş marş. Pusam nerede pusam? Ne var yeğenim orada? Hocam ben